No nii, ahoi kotkad. Möll hakkab pihta jälle. Et see kord on 11 poissi ja Raunot ja Ristot ei olegi. Et Rauno Risto on ära, aga jah, 11 kesi üritame siin siis saada miskit huvitavat kätte täna. Et käib telkidesse asjade pakkimine, siis võtame mõned asjad veel kaasa ülevalt ja lähme alla ära. Kes järve peale paadiga, kes käsikatega, eks ise vaatavad. No nii, kõik on siin all, jah, kohe paneme. Akusid veel ka aja juurde ja siis läheb juba sõiduks. So. No nii, osa on järve peal, me nüüd hakkame siin, mis me hakkame püüdma, kõike mida saab on ju. Meil on elus sööta vaja ka ja kõike värki ja noh, suured tänud jälle muidugi jahivaunale, et meil on jälle hunnik uut sööta, mida siia sisse visata ja saame siis hakata vaatama. Ja kas saame, kõigepealt unnakala on vaja ja tahate kohe unnad sisse augi jaoks ja siis vaatame juba suuremat kala ka, ma ei usu, et see suur kala keset päeva sööb. Aga noh, ehk täna õnnestub. Ja. Nii, esimene unnasärg on käes, Tevolil, hops, kohe tuli. Võtsime täna tõuku ka, natukene lihtsam kui siin eelmised korrad meil oli maisiga, püüdsime elus seda särges. Väga väikest särge on lihtne saada tõukuga. Kokku valises. Nii, siin käib väike äritsemine ka, poisid vaatavad siit omale igasuguseid asju, mis siin järve peal nii öelda toimida võiks. Et madal järv, konnad, rohune järv, konnad erinevad. Need pöörleva sabadega ja väiksekaid ka polariseerituid on siin igasuguseid. Ja jah, siin juba paar poissi vaatasid, lähed proovima kohe uue varustusega kas ja mis ja kuidas. Et praegu on saadud särge, suurt kala veel ei ole saadud, aga noh, nii vähe aega on veel püütud ka. Aga noh, vaatame, ma olen ise ka mingi hetk järve peale ja vaatame, mis siin saama hakkab. Aga keegi poiss juba, jah, kes siin särge sai, sa paned juba unnad sisse, on ju. Õige, et kes suurt kala tahab saada, see juba unnad sisse panema. Ja kõvematel mõestel on siin omad unnad kaasas, see on kõik väga hea. Nimi peal ja kõik nagu peab. Värjapäev on 46, üha augi sai Joosep ja mina sain 44 niimoodi, et oli täpselt paadi kõlal, käe katsulin ja pani minema. Aga mis landid küljes olid? Mul oli ka mõelest mäletan roovaba ja Joosep oli plekk. No võt, väga hea, ma panen omal ka just karpi kokku siin, millega peale minna, et juba kaks tükki ja siis on ju hea. Väga hea, roo äärest kuskilt või keskelt? Joosep sai keskelt ja mõnest, ma ei tea, kus ta viskas, ma ei mind. No, aga super, tuleb püüda edasi, vaatame. No nii, jälle särge tuleb, panete kohe unnad sisse ka, nii kui on olemas port. Jah, väga hea. Nii, siin on und tagur pidi. Otsast ära võtta, jah? Okei, no. Unna eiret on, aga ära omustavad. Hea küll. Jah. Nii, esimene söömaaeg, et siia maani keegi pole veel midagi suurt saanud, väikest kala ainult. Aga no, asi seegi, paar unna eiret. Oi, ma ei saa käitada. No nii, saadi suur turb. Wow, tule kaldale, pane praegu vette. Tõmmake paad kaldale. Tule praegu vette, mõõdame siin üle. Jah. Ja siis on esimesel mehel on nii öelda suur võimalus juba kala see... Ma ei tea, kumma arvestas, et läheb siis tema und, et ma pidin välja võtma. Ei, no tema und ikka. Nii, paneme lindi peale. Oi, ole põhjad. Ootama. No said. Pane null ilusti selle. Tähendab saba otsa juurde ikka. Sinna pane null. Nii. Täpselt 40. Ei, ta on natukene rohkem isegi. 42. Sükkene 42, jah, ütleme, ta on 42. Paneme kalu peale. Kelle unnad? Mina. Ja selle laseme lahti ja seda ei söö. Nii. Nii, oot, okei, Rana. 775 grammi. Okei, ja laseme ta tagasi, seda ei söö. Küsi omanik mõest. Omanik, see ütleb. Igad ise vasta, pole. No nii, äge. Sa elukus tagasi. Mima? Almar, ei ole. Nii, hea küll, lase elukas. Ja ta ei ka elukas. Lase tal minna nüüd kiiresti. Ma paneks siin ka või. Ossa jõru. No, see tugev elukas. Ma paneks ka või sisse. Yes. Almar. Jaa, võtke. No nii.
väike uimine ka, pool seltskonda või natukene rohkem pooles seltskonna 7 poissi, jah, täpsemalt, tahtsid uima tulla, et siis las uivad. No nii, lähme suurema pundiga jälle peale, et vaatame, me oleme ka esimene kord paadiga peale täna ja vaatame, mis me saame. Hakkab kald ääri vist loopima, ma arvan. Roovabaga vähemalt tükke plaan on, vaatama. Nii, siin on nüüd mingisugune puu, kus igasuguseid nööre ja asju küljes kõlgub. Ja meie see ka siin, et tõssime põhjast üles. Mida? Paadi küljes on teil mõõdulint. Paadi küljes on nüüd üksed asjad meil olemas. Siin on nüüd üks und, võta. Tagur vidi just läks, meie nina all oli näha, kui läks. Viska see paati ja hakkad tõmmama. Ei ole. Ära sõi. Tõmmas ära. Ai. No võt, ei ole midagi näha. Võtub kaasa. Aga no, jah. Nii, saadi siin need aug. Ma pakun, et kui siis hästi täpselt, aga... Ma arvan, et see läheb tagasi nii, aga peab mõõtma ikka. Ma arvan, ma lasan teda. Vaatame hoolega, et on saba otsas ilusti. Sest, et võistus on ka. Nii, oota, paneme saba otsa. 46,5 või? 46,5, jah. See läheb tagasi. Veinuste või? Kas sa lasid juba eelmise? Ma ei saanud. Jaa, no mõelge ise. Okei, no pane siis praegu. No, pane kiiresti. Aga mis ikka on? 46,5 läheb tagasi, ops. No mine. Muusi oleks ka võinud teha, aga okei. Võtta välja tagasi kiiresti. Tegin nalja. Läheb. Näed, ilusti. Mis laidiga? Jes. Praegu tuli unnaga. Unnaga. Panen sumpa või lasen tagasi. No nii, ei see väike lätikas. Selle laseme tagasi, aga vähemalt esimene sükkene arvestatav, aga igaks juhuks mõõda üle, mine tea, äkki te ei saagi suuremat siit keegi. Et siis on vähemalt teada. Vahelduseks filmimine aga älleks poodi. Frikadele supp ühtuks. Pean seni lapsi valvama, nad loodavad, et nad mind hulluks aja. Ma ise loodan kõige rohkem, et nad mind seni hulluks aja, aga noh, 10 minutiga on teil väga raske mind hulluks ajada, nii et... Aga nii kiiresti poes või? Jah, ma loodan küll jah. Okei, 15 mind samaks. Praegu. Kõik on teada. No nii, meil on nüüd uima minek jah. Kolme vaadiga jälle, üks on ees, me oleme siin keskel. Viimane tuleb aerudega järgi, sest et akud on laevad tühjalt lastud. Ikka latikat tilgutab ka vahele, aga kõik on jälle väikesed. Ei ole... Niukas suuremat, niiku jälle, nagu eelmikord pole suuremat õnnestunud saada veel. Et töödetud on küll ja tehtud, kui ka poisid selli mullitas ka praegu. Millega sa võitsid? Paeme sumpa või? Ei ole mõtet, see laseb lahti, see ei lähe ilus sööda. Millega sa võitsid? Et midagi mullitab ka seal, kesken seal all, aga kas suurem ei söö jälle või? Jah. Või on väiksed linaskid all või? Ei tea, ühesõnaga võtan kehvapoolne jälle. Mõõdan 4 meetrit. No tõhke reha puhtaks ka enam, kui uuesti viskate. Jah. Nii, ja teine ots on kus? Käe ümber. Üks hoiab teist otsa kinni, et ei vitte reha sisse. Hoia ots. Teist otsa hoia kinni igaks juhuks. Nii. No viruta nüüd. Niimoodi või? Oi. Kui ise peal seisadega, siis ta ei lenda. Nii, ja vaatad, kõrva peast ära ei tõmba teisel. Teised hoiavad taha poole. Voh, õige. Aga võit, ma saan siis teisel. Ja teised seisavad taga, eks ole, kui viskab, et ei tõmba kõrva peast ära. Ja me hakkame täna öösel latikat. Jah. Latikat ennast, väga hea, õige mõte. No nii, mis toimuma hakkab? Ahvenud. Lähevad siis 15 sentimeetrised olid. Ei, 16 sentimeetrised ahvened. Lähevad grill resti peale, jah? Minu oma oli vist see. No jah, aga äkki lödistate puhtaks või? Äkki lödistate suuremast soolast puhtaks? See on minu oma. Jah, aga lödistage suuremast soolast puhtaks ja siis läheb resti vahel. Rest praegu põleb puhtaks siin. See oli minu oma. Võt,
pikem on ju. Hommikune hundade kontroll. Kas on kaasas näpitsed? Kas on kaasas mõõdulint? Ei. Ei, aga miks? Ei tea. Ei lähe ilma. No nii, mis toimub? Palav on siin telgis. Palav on siin. Tuid sauna? Jaa. Nii, kus teine kanku on nüüd? Nii, siin saavad juba panni kaaku ja ühe kanku vahetus. See kord on rohkem spinningupüügi veel see asi, et kalda peal keegi väga ei tahagi. Ainult nii palju püütakse kalda pealt, et särge ja värki vahepeal söödab sisse jälle, et särje paar valla tuleb, võtavad särge siit ja põhivärk käib undadega ja spinningutega. Sellepärast panime ühe paadi veel pöördesse aerudega nüüd ilma mootorita. Et lihtsalt jah, kõik tahavad olla järve peal rohkem. Aga noh, sest pole midagi, las püüavad. Suure kala lootus parem, sest et siin kuidagi see suur latikas ja linaski ei taha võtta. Ja viimasel ajal. Nii, teise päeva hommikune see und. Ära söötud särgele. Kogu aeg söövad küljest ära. No jah. No nii. Korras värk. Kalda ääres on libe. Oota, ma hoian kinni, sa tahad järgi minna. Ei, ma ei taha järgi minna. Mina tahan kalda ääres kujalt tulla. Oota. Siin ikka üle laagri juhtub. Et keegi läheb sisse. Kellegi Anni Karp on siin, kelle oma? Ja veel. Alvar lükkas. Oota. No mis me teeme siin praegu? Arutame kuhu keegi basseinis pissib või? No ja kuhu teie lasete? Väikeste basseini. Kõik räägivad, et lasevad keset basseini. Väikeste basseini. Te olete ikka rumalad ja väikesed veel. Aga äll on kaval. Kui äll oma sõpradega basseinis käib, siis meie lepime ennem kokku, kus on pissi nurk. Me ei lase mingi suvalise koha peale uju seal sees siis pärast. Naljad ilgad. Ei leppige ka kokku ennem, kus on pissi nurk, et siis ei ole mingisugust segadust, et lased kuhu tahad. No nii, mis toimub siis? Sööme aeg. Mehiko, blausti, see on varsti terve Eesti lemmik toit või? Jah. Aga teid on täna palju samast elgis ja see on ubasi ka täis ja värki, see ajab mõnusalt kaasid käima. Anja. Nii et jah, sööge kõvasti, terve pada tühjaks. Olgi parem. Sööselise keegi magada, sureb ära. Kaussi on parem. Jah. Näita siia. Ossa raisk, see on üle kilo. See on nüüd üle kilo. Saba sirgu. Nii. See on minu rekord käime. Ups. 48. 48. 8,5. On või? 8,5. Ei, pea aegu, 48,3. Kaalu ühe siis, ootan, ma olen kaalu sul käima. Normaalne. Sassi siia on. Kilo 230, no jõs. No nii, elukas läheb tagasi. Suur jurakas. Vaata, kus paneb. Pani, jõs. Normaalne. Oleme tagasi. Kaks ilusat turba see laager. No nii, jälle turb näita. Sama jah. Ei, see on nüüd siuke alla kilo või on kilo või? Siukast vooblerit. No kaalume. Aga nüüd on see kaffa küljest kinni, ma ei tea, kelle kaff see on. Minu kaff, nii. Näita. Ei saa, aga niimoodi veel ei ole seda. Jälle suur, jah. Okei, tavai, kiiresti, kui tahad mõõta, ei taha, sul oli suurem enne meil. Siis pane tagasi kähku sükkene, jah. Oli tünnis, sai natuke kingata ka. Noh, super. Pandiga lampi lihtsalt tuleb. Aga jah, see kord on palju turba. Kaksi võrgi. Võta välja ja vaata, kas saab tahti. Saab poolest ma teegi. No nii, teise päeva sõike õhtusem supp on siis valmis saanud. Mis supp see siis oli nüüd? Kanaborss. Kanaborss, jah.
Vaat. Varsti teeme siin mingi aeg lõkke ka üles, aga praegu veel vara. Ja. No nii, ei ole küll kõige suurem, aga ikkagi selle laagri kõige suurem latikas. Mõõda ära ja siis vaatame, kas... Noh, see on väiksem. Et mõõda ära ja vaatame, kas keegi saab suurema vahepeal või ei saa. Või saad omale latika nii-öelda võistluse auhinna. Eks vaata, pane lint peale. No. Osa punti on siin. Hakkame siin kohe vinkusid grillima ja ohu komme. Täna õhtune sööb. Teeme tossu õuna. Sööb arvan nii sama. Kuleb ära ju. No nii. Äge millegi tehta. Mis toimub siis? Viinere tegemine. Mikku te nüüd tehti selle sööks. Viinere tegemine. Ketšupit. Valmis ei ole veel. Ketsup kõlab nii hästi, et kõik, aga... Ei, aga iga üks ei saa mulle sõks kausiteid siia, et ärme hakka üldse mingeid taldrikuid võtmagi, et ma arvan, et siit samas selle sees saate ketsupit võtta. Kui ketsupit keid... Saan ka natuke kaameramehe tööd teha. Juhanne! Mida sööme? Vahe komme hakkame tegema. Siuke rabamine käib. Te olete nagu haugid, kes lante rabavad. Aga haugid ei ole parves, haugid ei ole parves. No okei, te lähte ahvenad siis. Ei ole. Sellel on need maimud. No, kas või? Esialgu viis. Ja teine pakk on ka. Anna mulle viis. Ja kell 11 pidi olema telkeminek. Ma arvan, et need vahukommid olid halb mõte enne magaminekust. Pissile ja vahetage mähkud ära ja... Kui pepu pühkimisega nabi vaja, siis küsige meie käest abi, pühime pepu. Kelle lutid on kaasas, otsige välja. Meie lutid. Lõpetsis seda, võtta väikes konna. Võtavad konna ahvenad või? Aga külge ei jäänud? Ei jäänud. Hüppa, mööda. No ahvenad on liiga väikselt, mingi vähe suurem ahven peab olema, mis selle konna võtab sükke 300 grammini või sükke neid väikseid konna siis uudab juba võibolla suhu võtta. Võtke, võtke. Et tänane viimase päeva esimene söömaaeg või? Ja täna on tuuline vastik. Tuuline. No loodame, et ei tule. No nii, viimased särgi püütaks veel, et äkki jõuab veel augi saada. Aga jah, palju enam aega jäänud ei ole. Ütleme nii, et 3 tundi, siis peab hakkama välja võtma asju. No nii, mis siis toimub? Viimane supi söömine ja võibolla mõnel veel õnnestub midagi kätte saada. Et see unnad on veel sees. Üks mees sai siin, Aron sai eelu esimese augi, jah? Jah. No võt, unnaga, et siin vähemalt seegi hästi läinud, et kuigi kala vähem tulnud, siis vähemalt midagi ikka. Ja siis teeme lantide jagamise ka pärast. Ja küll, auhindade valik, kes mis kõige suurema kala võitled. Sina, jah, võt sina, võta ka lant, teeme niimoodi, et sa said siis ahvena kõige suurema. Sest et me ei hakka praegu Kristofferiga, ma annan Kristofferile siis kunagi hiljem ja teeme teie viiki. Ja võtame siit. Siit tuleb särje kõige suurem ja haug ja näed, et... Jah, ja ka siin võib laagri ära ka lõpetada, et... On jah, et aitab küll, oneme kohe käruga minema, asjad enema ja... Tavai, kerige magama kratid ja tavai, tulge laagrisse.